Amapolisa aseJabulani avale indawo yentselo engekho semthethweni kwihostela yaseJabulani ngexesha lephulo lokuthintela ulwaphulomthetho kwangoko namhlanje. Eliphulo liza emva kokuba kubulawe umntu kule hostela kwiveki ephelileyo malunga nentsimbi ye-11 ebusuku, nto leyo amapolisa athi yenzeke ngelixa abantu besela utywala. Umphathi wesikhululo uBrigadier Lifa Tsotetsi uthi urhwebe nokusetyenziswa kotywala kungekho semthethweni kunegalelo kulwaphulomthetho olunobundlobongela obusekelwe kwisini kunye nezinye iingxaki zentlalo kuluntu. Uthi inkonzo yamapolisa yaseMzantsi Afrika iza kuqhubeka nokubeka esweni elibukhali iindawo zokuthengisa utywala njengenxalenye yemizamo yokunciphisa ulwaphulomthetho. Kuphela amahlathi sezithelekile ezakwaDalawane hostela laseJabulani lapha amaphoyisa beyobheka khona izenzo zobugebengu kanjalo neziholela kubo kuleli hostela. Amaphoyisa atholeke indawo ethengisa amanzi amponjwana ngokungemthetho yabeke isivalo lendawo kwashaqwa nempahla. Last week ka hona ka mo ka block 60 re la rabana le tlatlapo ke hlalosa ra rabana le meda meleng hore he motho a boruna o la re tlohela hang itse ha re hlokomedisisa ra fumana hore there was a generator of crime. What is that generator of crime? Social driver in an illegal shebeen, because it's ka 2300 hour, meaning ka 11 wa bosiu. It means now we are addressing that what happened, and also at the same time we are doing what we call crime prevention. We've gathered the intelligence, and then they told us which address and everything, and we went straight, and then it is positive, because as we speak the illegal shebeen is closed. As a station commander, I'm happy. Utsotetsi wenxusa ke umphakathi ukuthi ungahlali phezulu kwezigameko zobugebengu njengoba ke zikhona indlela ongabika ngazo ngaphandle kokwaziwa ukuthi ungubani. It's very important. Remember, it's a women's month, and then GBV is very high. Recently tibel hang hopola hore the contact crime. Modi contact criming renale murder, attempted murder, assault GBH. Melong hore he di incident tse o buang ka tsona tse etsahetseng ke tsona tse re di addressang ha holo. Ke a le kopa hae mo ha le na le information e le hore le na le yona anonymously, so ngisendeleng WhatsApp. Abahlali bakuleli hostel abakhombiseke ukwemukela umkhankaso wamaphoyisa njengoba ke uletha uzinzo kule ndawo abahlala kuyo. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Miyeni ngeseJabulani.